ဓမ္မရှိခင် စိတ်ကောင်းဝိညာဉ်ကုန်သော သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တတွေအတွက် ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံကြပြီးလျှင် စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာများ တည်အလတိုးတက်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရည်သံသက်မှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှည်ထားကားဖြင့် လိုတတ်ရအောင်ဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Issita issitaṃ nāthaṃ issitaṭṭheti tividhaṃ. Issitaṭṭhāya vandāmi issitaṭṭhaṃ dadātu me. Namo buddhassa agohi massami lokassa. Siddho massami lokassa, siddho massami lokassa. Ayamantimā jāti, natthi dāni punabbhavoti. Issita issitaṃ nāthaṃ issitaṭṭheti tividhaṃ. Issitaṭṭhāya vandāmi issitaṭṭhaṃ dadātu me. Namo buddhassa agoha massami lokassa. Siddho massami lokassa, siddho massami lokassa. Ayamantimā jāti, natthi dāni punabbhavoti. Issita issitaṃ nāthaṃ issitaṭṭheti tividhaṃ. Issitaṭṭhāya vandāmi issitaṭṭhaṃ dadātu me. Namo buddhassa agoha massami lokassa. Siddho massami lokassa, siddho massami lokassa. Ayamantimā jāti, natthi dāni punabbhavoti. စီးပွားရေးအတွက် ကောင်းမွန်စေသောဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Buddhānaṃ abhihaṭṭhānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ nāsakā. Kenaci antarāyo kato vandāmahaṃ taṃ evaṃ me hotu. Buddhānaṃ abhihaṭṭhānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ nāsakā. Kenaci antarāyo kato vandāmahaṃ evaṃ me hotu. Sabbajayamaṅgalāyukaṃ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Ciraṃ tiṭṭhatu me āyu lābhaṃ labhantu sabbadā. Jayo bhavatu saddhamme sokarogavināsanaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu me āyu lābhaṃ labhantu sabbadā. Jayo bhavatu saddhamme sokarogavināsanaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu me āyu lābhaṃ labhantu sabbadā. Jayo bhavatu saddhamme sokarogavināsanaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu me āyu lābhaṃ labhantu sabbadā. Jayo bhavatu saddhamme sokarogavināsanaṃ. မနောစတိ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Ussappaṃ pavāraṃ viraṃ mahesi vijitavenaṃ. Suvaṇṇavanaṃ sambuddhaṃ koṭisavānapasīdati. Ussappaṃ pavāraṃ viraṃ mahesi jivitavenaṃ. Suvaṇṇavanaṃ sambuddhaṃ koṭisavānapasīdati. Ussappaṃ pavāraṃ viraṃ mahesi vijitavenaṃ. Suvaṇṇavanaṃ sambuddhaṃ koṭisavānapasīdati. Ussappaṃ viraṃ pavāraṃ mahesi vijitavenaṃ. Duggudadonantaṃ buddhaṃ gotitvā na pasīdati. အကြံတိုင်းအောင် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Atularājā buddhaṃ sennamunimahāmantaṃ, dasādisā mahāsenaṃ sabbakiccaṃ jitavā svāhā. Atularājā buddhaṃ sennamunimahāmantaṃ, dasādisā mahāsenaṃ sabbakiccaṃ jitaṃ svāhā. Atularājā buddhaṃ sennamunimahāmantaṃ, dasādisā mahāsenaṃ sabbakiccaṃ jitaṃ svāhā. Atularājā buddhaṃ sennamunimahāmantaṃ, dasādisā mahāsenaṃ sabbakiccaṃ jitaṃ svāhā.